Hai dolok, dibor kaham jotono. Tini hinkhe Dara Abinash ni Kalbari o phaijak. Sopoi balokjak do, hai phano video doi khlaijakya, tabuk khe video khlai. Hinkhe yang sao tongnai ani logi. Jitendra tongo. Nokno phunukgano norok nai tongdi, tabuk khe chwng ice cream chalai tonglai ko. Kaitorni hamari bai se tini ni salo kwnwi kaisa wnglai mano. Kaitorni twi dulma bai se tini ni salo nukhung khanani lama snamjago. Thwiya sakni bagwi mwchang rwi rwkha. O halokno kebo ta swbai thung. Thwiya sakni bagwi mwchang rwi rwkha. O halokno kebo ta swbai thung. Kaitorni hamari bai se tini ni salo kwnwi kaisa wnglai mano. Kaitorni twi dulma bai se tini ni salo nukhung khanani lama snamjago. Kaitor nono hambai rwo, nini aswk hamari bai. Hamari aswk ani langma, tei boni hamjakma. Kaitor nono hambai rwo, nini aswk hamari bai. Kaitor nono. Ano nakardi hinwi nai sana nai. Ani chaya wngkha, ang no nakar sidi sana nai. Puila o chwng tamo nukha? Ano nakar sadi. Tai dui number khe tamo sa? Ano nakar jabadi nangnai. Tamni khe chwng borok chaklaimung tongnani ba. But God did the same thing for you. Omo hai Kaitor khlaikha. Bible says God so loved the world. Kaitor srishti aswk hamjakma bai. He gave his only begotten Son. Bo bini songdri sajlano rohorkha. And whoever believes in him Je bono poito khlainai. will not perish, Komorwi ta thangthung. but have everlasting life. Tamo khe paiphlaiya langma se manthung. परमेश्वर ने जगत को ऐसा प्रेम किया। Kaitor srishti aswk khe hamo khe hamjakha. परमेश्वर का प्रेम कितना है, हम वर्णन कर नहीं सकते। Chwng Kaitor hamjakma mo bai kunu sui manya. अब जो यहाँ पर बैठे हैं, Abo norok o jaga achuk paijak. श्वास लेता है। Norok je no, hama nalai tongo. हम कभी पापियों के लिए उन्होंने अपना जान क्रूस पर बलिदान किया। Bo chini bagwi krus saka o thwikha. और जो भी उस पर विश्वास करता है, Tabuk je Jisu Khristo no poito khlainai. उसको पाप से मुक्ति मिलता है। Abo sumsokni tamo bo. बोल रहा था, उसमें बताया, आने वाला फ्यूचर में एक मैरिज होने वाला है। Mama sao chini tamo bwskangni salo omo hai kheno kailaimung panda wngnai. Abo tamo? प्रभु यीशु मसीह दोबारा आएगा। Khristo tei waisa swngcharo phainai. विश्वास किया। Je borok bono poito khlainai. Abo bai tamo kwrwini manai. Je Kaitor परमेश्वर Hamjwk kwtal chamari kwtal, Kaitor bai kaham hwnjakna nangnai. Kubui hamjakma tei khakchangma bai suriwi tongna nangnai. Subraiyung le chwngno hamjago, bono se chwng gorina nangnai. Bebakni bagwi se chwng bono kha bai hambai rwna nangnai. Hamjwk kwtal chamari kwtal, Kaitor bai kaham hwnjakna nangnai. प्रवेश करने वाला। यहोवा स्वर्ग से आप दोनों को आशीषें करे, आपके परिवार को आशीषें करे। यहोवा आप पर अपने मुख का प्रकाश चमकाए और आप पर अनुग्रह दर्शाए। यहोवा अपना मुख अपनी ओर करे और आपको शांति दे। एदन बगीचा पर परमेश्वर ने आदम और हव्वा को जिस प्रकार आशीष किया, अब्राहम और सारा को प्रभु ने साथ देकर उनका जीवन में मदद किया। इसहाक और रेबेका का जीवन में प्रभु ने साथ दिया। याकूब और राहेल को आशीष दिया हुआ प्रिय परमेश्वर, अविनाश और इस कन्या रानी को अपना पारिवारिक जीवन में स्वर्ग का सारे आशीषें देते, आप दोनों को आशीषित करे। ये बातें प्रभु को प्रार्थना करता। Finally, the marriage declaration is going to be done. Tamo la tabuk. तो हमारे देश के कानून के अनुसार, पवित्र शास्त्र के अनुसार, पति पत्नी होकर, जिसे परमेश्वर ने जोड़ा है, उसको मनुष्य अलग नहीं। Now, brother Avinash, Tabuk kamar tisawi rwnai. Chwng joto yang khorok laina aphuru. Okay. Task complete wng siro. Paisukha. Okay. Ya aswk sidi. Okay, ham. Chwng tei kaisa chwng last o rwchap lainai. Kaisa chini brother Albert rwchapma bai khe se chini. ये जिंदगी, ये जिंदगी, ये जिंदगी, ये जिंदगी दी है मसीह ने मुझे, दी है यीशु ने मुझे। भटक रहा था इस दुनिया में अकेला ही अकेला। आंखों में आंसू, टूटा हुआ दिल, छोड़ गए सारे अपने। तब सुना मैंने एक आवाज, वो आवाज यीशु की, हो, वो आवाज यीशु की। Dolok tabuk selajak tongo khe jotono. Naisik sabo. Jiten. Jiten. Oi Jiten, se selakhe. Video sai tongo. Khe finally kai paikha, tabuk hwnkhe chwng mai chawi nogo thangsinai. So that they can use the power to use it. Jindra.